¿Qué tal amigos? Soy Carlos de Si Puedes También. En esta ocasión voy a ir a la máquina de aire acondicionado que está fuera de la casa. Este es un proyecto personal. Yo no soy técnico en aire acondicionado, pero he escuchado que si uno pone un aparato como estos en las máquinas va a ayudar al compresor a que no se esfuerce tanto. La máquina que tenemos es un poco viejita. En verano se siente que en una área de la casa las luces un poquito parpadean de vez en cuando. Y he escuchado que muchas veces la máquina de aire acondicionado está provocando eso. He escuchado que instalando este aparato ayuda a que esta máquina dure más tiempo activa, que no se nos vaya a descomponer porque se descompone el compresor. Básicamente ya no va a servir porque reparar un compresor es muy caro, entonces es mejor comprar una máquina nueva. Este aparato ayuda al compresor a comenzar sin que se esfuerce, y por lo que estuve investigando es bien fácil instalarlo. Lo primero que ustedes deben hacer es desconectar la fuente de poder. Allá afuera hay una cajita donde uno saca el fusible, o es una parte que se jala para que se corte la corriente. En la parte de atrás están las indicaciones cómo se debe de conectar, y solamente tiene dos cables que se conectan al capacitador de la máquina de aire acondicionado allá afuera. Vamos a hacer la instalación juntos. Recuerden, si les gusta este video, dedito arriba, no olviden suscribirse, ahí arriba hay una campanita. Tienen preguntas, ahí abajo háganlas, y les recuerdo, yo no soy técnico en aire acondicionado, solamente que investigué cómo puedo ayudar a mi máquina a que funcione mejor y que no se esfuerce cuando comienza una máquina viejita. Entonces quiero que me dure unos cuantos años más. Y comenzamos. Aquí en la parte de atrás del paquete dice cómo se instale, y solamente como son dos cables, se van a instalar en dos locaciones. La primera es donde dice COM, C-O-M, y donde dice HERM, H-E-R-M, y esos son los dos cables que ahí se van a hacer conexiones. Comenzamos. Lo primero que vamos a hacer es desconectar la corriente eléctrica de esta máquina. Se le jala aquí y está desconectado, no hay corriente ahorita. Y luego vamos a quitar una tapa de la máquina para que quede expuesto lo que hay adentro. Aquí con un desarmador vamos a quitar estos tornillos. Ya casi estamos en abril y todavía está haciendo mucho frío. Es como si estuviéramos en invierno acá en este lado. Quitamos esta tapa y aquí vemos el capacitador, está aquí en este lado. Lo que se tiene que hacer es descargar esto, porque esta parte, aunque no esté conectada a la luz, tiene todavía corriente. Entonces se recomienda que con un desarmador, sin tocar la parte de metal, hagas como un corto, toques. Tengo que quitar un poquito este de aquí, que toquen los diferentes conectores que hay ahí, uno con otro, para que se descargue, porque no queremos que nos dé un toque. Entonces ahí está bien. Vamos a quitar esta agarradera para que se mire bien lo que estoy haciendo, porque no alcanzo a ver las letras donde están los conectores. Acá tiene la letra C, que significa COM, C-O-M. Luego la F de ventilador, ese no lo vamos a ocupar. Y el otro que dice HERM, H-E-R-M. Entonces vamos a hacer esto. Vamos a conectar, no importa en cuál, son dos cables, pero no importa en cuál va en cuál. Pero
aquí en la C, cone. Ahí está. Y ya está conectado. Y básicamente eso es toda la instalación. Vamos a poner el tornillo otra vez. Lo voy a dejar colgando por unos días mientras busco una abrazadera. Y básicamente esa fue toda la instalación. Un cervezal, el capacitador con su agarradera de metal tiene. Soltamos el tornillo. Creo que ni siquiera tengo que ponerle agarradera al nuevo aparato. Muy bien amigos, esa fue toda la instalación. Vamos a poner la tapa otra vez. Recuerden que es importante que ustedes desconecten la electricidad, porque si no van a tener un problema. Esta es corriente 240, que sí les puede hacer un daño grande si es que ustedes tienen piezas tópicas con esto. Tienen que tener mucho cuidado. Ahora lo que voy a hacer es volver a conectarme este conector, que es para que pase corriente. Lo ponemos en la posición de prendido que dice on. Mucho cuidado, lo introducimos. Ahí ya está. Ahorita la máquina no va a prender porque estamos en invierno y no está prendida la máquina. Está prendido el calentador. Ok amigos, nos vemos en el siguiente video. Espero que les haya gustado.